Ass-agi ad wezneɣ iman-iw. How many kilos, Kay? 95. 95. Ass-agi wezneɣ iman-iw aql-i 15 avril. Ssarameɣ acḥal ara sneqseɣ tura di 15 avril-agi. Umbeɛd dikent ad xedmeɣ la vidéo acḥal exactement i neqseɣ. Aql-i 95 kilos, c'est 95 kilos i wezneɣ tura akkagi ass-agi. Xedmeɣ-d latay-agi i tesɛa akkagi s gingembre akked llim. D waṭas n les recettes i ssneɣ daɣen. Ad waliɣ acḥal ara neqseɣ. Wa ad tt-id-partagiɣ yid-wen ay imsefliden-iw. Azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. La vidéo-agi iɛeddan skelseɣ-tt-id ccher i iɛeddan, d acu le montage ass-agi ara tt-xedmeɣ i la vidéo-agi. Twalam acḥal wezneɣ, wezneɣ 95 kilos, sneqseɣ 6 kilos ur yewwiḍ ara ccher. Yeɛni di la vidéo-agi ad twalim akkagi, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim. Ass-agi ad ɛiwdeɣ la date n wass-agi, 28 avril, ad waliɣ acḥal ara neqseɣ. Yeɛni wezneɣ iman-iw ṣṣbeḥ-agi, ufiɣ-d sneqseɣ 6 kilos. Di 6 kilos, yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ di 15 n yum, ad tt-id-zzumiɣ akka ciṭuḥ ass-agi, ulac ckayt i wakken ad tessekles nettat. Xaṭer mi ara kennuɣ akka rennun les grammes-agi n zzayed. Ha-t-aya d les tisanes i d-xeddmeɣ di sridat, ay imsefliden-iw, ama d lmakla neɣ ama d les tisanes i wigad ara yebɣun ad iḍɛifen. Ilaq ma bdan lḥaǧa, ilaq-asen ad tt-kemmlen. Yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ la boisson n wass-agi ad tt-id-xedmeɣ imi ataya d anebdu, ad tt-id-xedmeɣ d tasemmaḍt s le céleri akked isufar nniḍen. Mais nekkini ḥemmleɣ ticki teḥma axir, mi ara teḥmu la tisane, d les tisanes axir wala d la boisson akkagi tasemmaḍt. Yeɛni ad d-mmeslayeɣ fell-as. D acu, d waṭas n les recettes ara d-xedmeɣ, les tisanes-agi, ad nwali anti iǧehden mliḥ mliḥ, ad tt-netbeɛ kan d tinna. Tanemmirt-nwen yakk i wigad i yi-ttabaɛen, daɣen ssarameɣ-awen afud igerrzen deg wussan-nwen, yeɛni deg ubrid-nwen, i wakken ad tiḍɛifem i wigad ara yebɣun ad iḍɛifen. Xaṭer ma yella kan neɛreḍ ad nizmir ay imsefliden, nekkini tura akkagi ttraǧuɣ kan ad ifak ccher-agi, umbeɛd ad décidiɣ, yeɛni sérieusement, yeɛni ad iliɣ sérieux i wakken ad iḍɛifeɣ u ad cerkeɣ yid-wen kulci. Tanemmirt tameqqrant ay imsefliden. Imsefliden-iw, uɣaleɣ-d ɣer-wen, atan twalam-d les vidéos i d-serseɣ, snat les vidéos i skelseɣ deg yiwen n ccher, d acu mxalafent kan les dates. Aql-i dagi ad d-fkeɣ isufar ara xedmeɣ i wass-agi d la boisson, yeɛni ad tili d tasemmaḍt, lameɛna yufan Rebbi ilaq ad tili teḥma. Nekkini xedmeɣ-d lkrafeẓ akked lqareṣ, llan wigad i s-yeqqaren llim. Ad s-rnuɣ daɣen gingembre. Nekkini gingembre-agi ur t-ssineɣ ara s teqbaylit. Mi ara yi-d-twalim sxelḍeɣ-d akkagi ciṭuḥ taṛumit neɣ taglizit, ḥṣu-ken-id ur t-ssineɣ ara s teqbaylit. Ad rreɣ kulci ad iẓed, ad s-rreɣ aman. Ad s-rreɣ aman ar daxel. Ad iẓed mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mbeɛd ad d-sqiṭreɣ akk aman-nni i ḥwaǧeɣ. Mi ara d-iqiṭer irkelli, ad t-nerr ar wanda ara t-nessew, ar wanda ara t-neḥwiǧ dinna. Ma tzemrem ad t-tessewwem akken d arẓagan yelha, leɛmud ad s-txedmem tamemt taḥrurt, mačči d tamemt-agi n sskeṛ akkagi i yettnuzun n ccirbat neɣ amek i s-qqaren. Mais ilaq ad tili d tamemt n ṣṣeḥ. Nekkini gma ad ẓḍeɣ irkelli ɣef sawen, ad iẓed, ad t-id-sqiṭreɣ akken iwata lḥal. Dinna ad t-neǧǧ deg ufrijidiṛ, melmi i nwala nebɣa ad t-nsew, ad t-id-neddem akken d asemmaḍ, akken i wen-yeɛǧeb. U daɣen tzemrem ad teswem yeḥma daɣen, tzemrem ad terrem ad d-yerkem, ad teswem akken d latay, yeɛni deg-s d latay. Ay imsefliden, akken i d-akken deg-i, ssarameɣ ad tfehmem akk-ya, xaṭer mačči d lḥaǧa iweɛren, ad terrem kullec ad iẓed, ad tesqiṭrem, ad terrem afenǧal, ad teswem. Akka, ma yella ka ad yili wawal, Kahina ad d-uɣal ar ɣur-wen, ad d-tessefhem. Tanemmirt-nwen.